wala talaga. Machugi ka dyan. Hindi, Ganda, dito ka no? lang, dito ka lang. Ayun, no, kita mo naman malalim. Malalim, malalim yan. Hi! Magay tayo dun, oh. Welcome. Yaki, yaki. Okay, picture. Punta sa iyo kuya dito. Dito rin yung Ang anak mo eh. High school. Picture. Picture tayo dun. Okay lang ba yun? Yes. Yes daw. Ice cream? Ito picture na dyan sa lamesa, nakaupo ka. Alam mo na. Go. Hi! Yan, okay na. Okay na, let's go back. Ano ko lang to dito.